Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi ya teman-teman di channel saya, channel doang, channel yang amburadul. Dan di video kali ini saya mau memperlihatkan proses bagaimana cara mengganti LCD Nokia 130. Untuk prosesnya bakal saya langsung berikan kepada teman-teman. Mudah-mudahan teman-teman bisa paham bagaimana proses dan pengerjaannya, karena videonya bakal saya percepat supaya nggak lama ya nontonnya ya. Oke teman-teman, sebelum kita melakukan proses pergantian LCD Nokia 130, teman-teman silakan untuk klik subscribe, like, and share videonya. Jika teman-teman memiliki kritik dan saran, teman-teman bisa isi di kolom komentar di bawah. Oke teman-teman, kita langsung saja, let's do it.
Oke, itu tadi ya proses pergantian LCD untuk Nokia 130-nya. Mudah-mudahan video kali ini bermanfaat buat teman-teman dan ya intinya berfaedah buat teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa di video saya berikutnya. Jangan lupa untuk klik subscribe, like, and share videonya. Nantikan video saya berikutnya ya. See you.